Gamlak Vakna a lian 11. Topa in sa a piak ding ciam. Mihonte in amau tuahsiatna hangin Topa zakin a phun uh hi. Topa in tua thu a zak ciangin heh mahmah a, amaute lakah Topa meikuang in giahphual nawlkim khat kangtum hi. Tua ciangin Moses zak dingin mite kiko uh hi. Moses in Topa tungah thu ngen a, mei a mit hi. Tua ahih manin tua pen Tabera kici hi. Bang hang hiam cih leh amaute lakah Topa mei a kuang hi. Tu-in amaute lakah a om gamdang mite in an lim a lunggulh mahmah uh hi. Israel mite zong kapkik uh a, sa nek ding nei hi leng maw, Egypt ah man pia loin i nek ngasate, tangmaite, dawnpawlte, lo-uih neute, lo-uih sante le lo-uih kangte i phawkphawk hi. Ahi hangin tu-in i tha beita a, hih manna sim lo bangmah dang om peuhmah lo hi, a ci uh hi. Manna pen nanantang tawh kibang a, a mel pen bedolak singnai tawh kibang hi. Mite pai kawikawi in khawm uh a, an gawina tawh gawi in tua ahih kei leh sum sungah su-in beel in huan uh a, moh in a bawl uh hi. A limna pen sathau tawh a kibawl moh ki-em tawh kibang hi. Zanin giahphual tungah daitui a kiat ciangin manna tawh kikhawm hi. Mite a innkuankuan un a milip in a puanbuk kongah a kahna uh Moses in a za hi. Topa na kheh lua mahmah ahih manin Moses lungkim lo hi. Moses in Topa kiangah, bang hangin na nasempa hong hici bawlsiat na hi hiam? Bang hangin na maipha hong musak loin hih mi khempeuhte tavuan kei tungah hong suan na hi hiam? Keimah in hih mite khempeuh pai ka hi hiam? Nangmah in kei kiangah, naucingnu in nawi ne naungek a puak bangin nangmah in amaute pate piak dingin ka ciam leitangah amaute angpuakin paipih in nong cih theih nadingin kei sunga piang ahi uh hiam? Hih mite khempeuh piak ding koi-ah sa ngah ding ka hi hiam? Bang hang hiam cih leh ka mai-ah amaute kapin ka nek ding uh sa hong pia in, hong ci uh hi. Kei guakin hih mite khempeuh ka si zo kei a, kei a dingin tavuan lian lua hi. Tavuan lian lua hi. Hih bangin kei hong bawl ding na hih leh ka gentheihna ka kimuh loh nadingin nong hehpih zawh leh thakhatin hong that zaw in, a ci hi. Topa in Moses kiangah, mite upa le ulian hi ci-in na theih Israel upate sung panin mi 70 hong khopsak in, kikhopna bukah amaute paipih inla, tua lai-ah nang tawh dingkhawmsak in. Keimah hong paisukin tua munah nang tawh i kiho ding a, keimah in nang sungah om kha pawlkhat la-in amaute sungah ka guang ding hi. Nang guakin na pusuah loh nadingin amaute in mite tavuan hong puakpih ding uh hi. Mite tungah zing ciangin dingin note ki-ap phah un, sa na ne ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa zakin na kap uh a, sa nek ding kua in hong pia ding ahi hiam? Bang hang hiam cih leh Egypt gamah a nuam i sa hi, na ci uh hi. Tua ahih ciangin note tungah Topa in sa hong pia ding a, note in sa na ne ding uh hi. Note in ni khat sung ahih kei leh ni nih sung ahih kei leh ni nga sung ahih kei leh ni 10 sung ahih kei leh ni 20 sung bek ne loin na ikkhiat dong uh leh na kih dong un kha khat sung tawntung sa na ne ding uh hi. Bang hang hiam cih leh note lakah a om Topa nialin a mai-ah na kap uh a, bang hangin Egypt panin paikhia i hi hiam na ci uh hi, ci-in a ci hi. Ahi hangin Moses in, kei tawh a kisimkhawm mi 600,000 tak om hi. Nangmah in kha khat sung tawntung a nek dingun amaute sa pia ning na ci hi. Amaute khamzah dingin tuuhonte le bawnghonte amau a dingin kigo zo ding ahi hiam? Tua ahih kei leh tuipi ngasate khempeuh amau khamzah ding kiman zo ding ahi hiam, a ci hi. Topa in Moses kiangah, Topa hih theih ding zah kiciangtansa na hi hiam? Ka thugen a manin hong tun le hong tun loh tu-in na mu ding hi, a ci hi. Upate in thu gen. Tua ahih ciangin Moses paikhia in mite tungah Topa thugente a gen sawn hi. Amah in mite a makai mi 70 kaikhawmin puanbuk kimkotah amaute omsak hi. Tua ciangin mei sungah Topa hong paisukin amah hopih a, ama sunga om kha pawlkhat la-in upa 70te sungah a guang hi. Amaute sungah tua kha a om ciangin amaute in kamsangte bangin thu genin a kiko uh hi. Ahi hangin amaute in tua khit zawh hi nawn lo uh hi. Giahphual-ah mi nih om uh a, khat Eldad kici-in a khat Medad kici a, amaute sungah tua kha a lut hi. Amaute pen a kiciamtehte lakah a kihelte hi uh a, ahi hangin puanbuk-ah pai loin giahphual-ah kamsangte bangin thu genin a kiko uh hi. Tangval khat va tai-in Moses kiangah, Eldad le Medad-te in giahphual-ah thu a gen uh hi, va ci hi. Amah tel mite lakah khat ahi Moses nasem Nun tapa Joshua in, Ka topa Moses aw, amaute kham in, a ci hi. Ahi hangin Moses in ama kiangah, Keimah tangin hong hazatsak na hi hiam? Topa mi khempeuh kamsang hi henla, Topa in amau sungah ama kha guan leh ka cih laitak hi, a ci hi. Tua ciangin Moses le Israel upate giahphual-ah a ciah kik uh hi. Topa in vamim puak, vamim puak. Topa kiang panin huih nungin tuipi panin vamimte hong puak a, giahphual kiang hih lampang ni khat paina ciang, hua lampang ni khat paina ciang mah giahphual kimkotah kisak a, leimaitang tungah pi thum bang a sa hi. Tua sun tawntung le a zan tawntung le a zing ciang tawntung mite in vamimte a kaikhawm, vamimte a khawm uh hi. Tawm a khawm pen mipa in bem 10 dim khawm a, amaute in amau a dingin giahphual kimkotah tuate a pho uh hi. Sa a kigaih ma amau ha kawmah sa a bang laipi mahin mite tungah Topa hong heh mahmah a, Topa in gimna lianpi khat tawh mite a vangawp hi. Tua ahih ciangin tua mun pen Kibroth Hattaavah ci hi. Bang hang hiam cih leh amaute in sa a lunggulh mite tua lai munah a vui uh hi. Kibroth Hattaavah panin Hazeroth munah mite pai uh a, Hazeroth ah amaute a tam uh hi. A lian 12. Miriam le Aaron in Moses phunsan. Moses in Kush numei khat tenpih ahih manin ama tenpih Kush numei hangin Miriam le Aaron in amah gensia-in, Topa in Moses tung bek tawnin thu gen ahi hiam? Eite tung zong tawnin hong gen hi lo ahi hiam? A ci uh hi. Topa in tua thu a za hi. Moses a lungnem mahmah hi a, leitunga om mi khempeuh sangin a lungnem zaw ahi hi. Topa in kha khat thu in Moses le Aaron le Miriam kiangah, Kikhopna bukah no mihing thumte hong pai un, a ci hi. Amau thumte a pai uh hi. Meikhuam sungah Topa hong kumsukin kikhopna buk kongah ding a, Aaron le Miriam a sam hi. Amau tegel mailam nehin hong pai uh hi. Topa in, Ka thu za un, note lakah kamsang a om leh Topa keimah in ama tungah mangmuhna tawh ka kilak a, ama tawh mang sungah ka kiho hi. Ka nasempa Moses tawh tua bang hi lo hi. Ka innsung thu khempeuh amah ki-ap hi. Amah tawh kam le kam kiho in, a kitel lo kampaute tawh hi loin a kitel takin thu ka gen uh hi. Amah in Topa mel a mu uh hi. Tua bang ahih ciangin bang hangin ka nasem Moses gen siat ding lau lo na hi uh hiam, a ci hi. Amaute tungah Topa heh mahmah a, a hehsapi-in a paikhia hi. Puanbuk tungsan panin meipi a kilakkhiat ciangin Miriam phak a, vuk bangin a paak hi. Miriam lamah Aaron kihei a, tua numei a na phak hi. Aaron in Moses kiangah, Ka topa aw, kote hai gamtatin ka khelhna hangun gim hong pia kei in. A nu sung panin a suahkhiat ciangin a pumphel langkhat a bei misi bangin Miriam hisak kei in, a ci hi. Tua ciangin Moses in Topa tungah amah damsak in, Pasian aw, kong thum hi, ci-in a kiko hi. Ahi hangin Topa in Moses kiangah, Tua numei maitang a pa in cilphih leh tua numei ni 7 sung maizum ding hi lo ahi hiam? Giahphual pualamah ni 7 sung kikhumcipsak in, tua khit ciangin amah hong kipaipih kik thei ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin giahphual pualamah ni 7 sung Miriam kikhumcip hi. Miriam a kipaipih kik mateng khualzin a zom dingin mite dingkhia lo uh hi. Tua khit ciangin Hazeroth panin mite dingkhia uh a, Paran gamlakah giahphual a sat uh hi. Thukan 12 kisawl. A lian 13. Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah ka piak Kanaan leitang a van dingin mi sawl inla, amaute lakah makai ahi nam khat sung panin mi khat ciat sawl in, a ci hi. Tua ahih ciangin Moses in Topa thupiakna tawh Paran gamlak panin Israel mite lutang ahi mi khempeuh a sawl hi. A sawl mite min hih bang ahi hi. Reuben minam panin Zakur tapa Shammua, Simeon minam panin Hori tapa Shafat, Judah minam panin Jephunneh tapa Kaleb, Issakhar minam panin Joseph tapa Igal, Ephraim minam panin Nun tapa Hosea, Benjamin minam panin Raphu tapa Palti, Zebulun minam panin Sodi tapa Gaddiel, Joseph minam Manasseh minam panin Susi tapa Gaddi, Dan minam panin Gamali tapa Ammiel, Asher minam panin Michael tapa Sethur, Naphtali minam panin Vophsi tapa Nahbi, Gad minam panin Makhi tapa Geuel ahi hi. Hihte pen gamvan dingin Moses in a sawl mite min ahi hi. Moses in Nun tapa Hosea pen Joshua ci-in a min khelsak hi. Moses in Kanaan gam a van dingin amaute sawlin amaute kiangah, Negeb gam gal khat ah paito in. Mualtung gamah paito unla, leitang bangci hiam? Tua leitangah a teng mite thahat hiam, amaute tawm hiam, tam hiam? Amau tenna gam pen nuntak olna gam hiam, haksatna gam hiam? Amau tenna khuapite pen giahphual hiam, mun muanhuai hiam? A leitang a lei hoih hiam, lei sia hiam, sing om hiam, om lo hiam, va thei un. Na siamtawp un va hih unla, tua leitang a gah pawlkhat hong ciahpih un, a ci hi. Tua hun pen lenggah a palte a min hun ahi hi. Tua ahih ciangin amaute paito in Zin gamlak panin Hamath khua lutna gei Rehob mun dong gam a van uh hi. Amaute Negeb lamah paito uh hi, uh a, Hebron tung uh hi. Anak suan le khakte ahi Ahiman mite, Sesai mite le Talmai mite tua lai-ah na om uh hi. Hebron pen Egypt gama Zoan a kisan ma kum 7 lai-in kisat hi. Amaute Eshkol kuam tung uh a, tua lai panin lenggah bawk khat bek a hiang tawh loin mi nih in zawl khatin a zawng uh hi. Amaute in mangkawl sing le thei zong tawm khat a pua uh hi. Tua lai panin Israel mite in lenggah bawk a lawhna hangin tua mun pen Eshkol kuam kici hi. Ni 40 a cin ciangin gamvanna panin amaute hong ciah kik uh a, Paran gam Kadesh mun a Moses le Aaron le Israel mihonte khempeuh kiangah amaute hong tung uh hi. Amaute mihon khempeuh tungah thu puak kik uh a, tua leitang a gahte amaute a lak uh hi. Amaute in Moses kiangah, Kote nong sawlna leitangah ka va tung uh hi. Tua lai-ah bawngnawi le khuaizu tui bangin luang a, hih pen tua gam a gah ahi hi. Ahi zongin tua gam a teng mite thahat uh a, a khuapite uh kulh tawh ki-umin lian mahmah hi. Tua banah Anak suan le khakte tua lai-ah ka mu uh hi. Amalek mite Negeb gamah teng uh hi. Hit mite, Jebus mite le Amor mite mualtung gamah teng uh hi. Kanaan mite tuipi gei le Jordan gun dung teng, Jordan gun dung ah teng uh hi, ci-in a gen uh hi. Ahi hangin Kaleb in Moses mai-ah mite gamdaisak in, Thakhatin paito in va luah ni, bang hiam cih leh eite pen a zo thei mahmah ding i hi hi, a ci hi. Tua ciangin amah tawh a paito mite in tua mite a sim dingin a pai ngam kei ding hi, bang hiam cih leh, i pai ngam kei ding hi, bang hiam cih leh eite sangin amaute hat zaw uh hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin amaute a tamzaw in amau vansa gam thu Israel mite tungah a sia lamin hong puak uh a, kote a van dingin ka va paina uh gam pen a tunga teng mite a puk sisak thei ding gam hoih lo ahi hi. Tua lai-ah Nephilim mite, Nephilim pen pan a hong piang Anak mite ka mu uh hi. Kote pen kauphe bang lelin ka kingaihsun uh a, amau muhna ah zong tua bangmah ka hi takpi uh hi, a ci uh hi. Lian 14. Mite in Topa phunsan. Tua ciangin mihon khempeuh nakpitakin kiko uh a, tua zan sung kap uh hi. Israel mite khempeuh in Moses le Aaron phunsan uh a, mihon buppi in amaute tungah Egypt gamah a si khin hizaw hoh le ung. Tua hi kei leh zong hih gamlakah a si khin hizaw hoh le ung. Namsau tawh a si dingin bang hangin Topa in hih gamah kote hong paipih ahi hiam? Ka zite uh le ka tate uh galte mat suak ding uh hi. Egypt ah ciah kik ding ko a dingin hoihzaw ding hi lo ahi hiam? A ci uh hi. Amaute khat le khat kiangah, makai khat telin Egypt ah ciah kik ni, kici uh hi. Tua ciangin Israel mihon kikhawmte khempeuh mai-ah Moses le Aaron boksuk uh ahi. Gamvante lakah a kihel Nun tapa Joshua le Jephunneh tapa Kaleb te in a puan uh balkekin Israel mihonte khempeuh tungah a van dingin kote ka va paina sa uh leitang a hoih mahmah ahi hi. Eite tungah Topa a lungkim le bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna hih leitang ah eite hong paipih in eite tungah tua leitang hong pia ding hi. Topa phunsan kei hamtang un. Amaute pen zialmang pak ding i hih manin tua gam mite kihta kei un. Amau kiang panin amau kidalna kilakhia khin a, eite tawh Topa hong om hi, amaute kihta kei un, a ci uh hi. Ahi hangin mihonte khempeuh in amaute suang tawh deng un, a ci uh hi. Tua ciangin Israel mi khempeuh muhin kikhopna buk tungah Topa minthanna vang hong kilang hi. Topa in Moses kiangah, hih mite in bangtan vei kei hong simmawh ding ahi uh hiam? Amaute lakah ka hihsa limte om napi-in amaute in bangtan vei hong um lo lailai ding ahi uh hiam? Pulnatna tawh amaute vatgawpin ka lawn khia kik ding a, amaute sangin a lianzaw, a thahatzaw minam in nang kong bawl ding hi, a ci hi. Ahi hangin Moses in Topa kiangah, tua bang hileh Egypt mite in hih thu za ding uh hi, bang hang hiam cihleh Amaute lak panin na thahatna tawh hih mite na paikhiatpih hi. Amaute in hih gama teng mite tungah gen ding uh hi. Topa aw, hih mite lakah nang na omna thu hih mite in za khin zo uh hi. Bang hang hiam cih leh, Topa aw, maitang kituah in nang hong kimu a, amaute tungah nangma mei a tang hi. Amaute mai-ah sunin meikhuam sungah, zanin meikhuam sungah nang na pai hi. Tu-in hih mite mihing khat thah bangin that lecin nangma minthang vangliatna a zasa minamte in amaute tungah piak dinga a kiciam leitangah Topa in hih mite paipih zo lo ahih manin amah in gamlakah amaute that hi, ci ding uh hi. Tu-in nang tungah hong thum ing, nangmah in thu ciamin Topa heh hak a, a itna kip lianin mawhna le thupalsatna maisak a, ahi hangin a mawhte siangsak ngei loin pate mawhna tate tungah khang thum khang lina dongin thuk hi, na cih mah bangin Topa vangliatna liansak in. A lian nangma itna kip tawh a kizui le Egypt panin tuhun dong hih mite na maisaksa tawh kizui-in hih mite mawhna maisak in kong thum hi, a ci hi. Israelte tungah Pasian gimpiakna. Tua ciangin Topa in nangma gen bangin ka maisak hi, ahi hangin a taktakin ka nuntak laiteng Topa minthanna tawh leitung kilim ding ahih mah bangin Egypt le gamlakah ka hihsa ka vangliatna le ka limte mu khin napi-in sawmvei kei hong ze-in keima aw a ngai lo mite amau pate tungah piak dinga ka kiciam leitang a mu kuamah om lo ding uh hi. Kei hong simmawh mi kuamah in tua leitang mu lo ding hi. Ahi hangin ka nasem Kaleb ahih leh amah in lungsim tuam nei-in limtakin kei hong zui ahih manin amah in a zot leitangah ka tunpih dinga, ama suan le khakte in tua leitang luah ding uh hi. Tu-in ka gam sungah Amalek mite le Kanaan mite teng uh, tu-in tua kuam sungah Amalek mite le Kanaan mite teng uh ahih manin San Tuipi paina lampi tawnin zing ciangin gamlakah pai un, a ci hi. Topa in Moses le Aaron kiangah, hih a gilo mihonte in bangtan vei kei hong phunsan ding uh ahi hiam? Israel mite in kei hong phunsanna ka za khin hi. Amaute tungah hih bangin gen in, Topa in kei a nungta ka hih mah bangin ka zakna ah na gente uh no tungah ka hong hih ding hi. Na luanghawmte uh hih gamlakah lum ding hi. Note khempeuh kum 20 pan a tungsiah kei hong phunsante, Jefane tapa Kaleb le Nun tapa Joshua sim lo note tengsak dingin ka kiciamna leitangah khat beek na tung kei ding uh hi. Ahi hangin galte in man ding na cih uh na tate uh keimah in ka tumpih dinga, note in na thusim loh uh leitang amaute in mu ding uh hi. Ahi hangin note na hih uh leh na luanghawmte uh hih gamlakah lum ding hi. Na luanghawmte uh a nunung pen gamlakah, a kisial mateng gamlakah kum 40 sung na tate uh tuucing hi ding uh a, note kinat lohna thuak ding uh hi. Na gamvan sung uh ni phazah tawh kizui-in ni 40, ni khat ciangin kum khat note in na ngawnna uh kum 40 sung na thuak ding uh a, keima lungkim lohna na thei ding uh hi, ci hi. Topa hi, keimah in thu ka gen hi. Keima langpangin a kikaikhawm hih a gilo mihonte khempeuh tungah hih thu ka hih taktak ding hi. Hih gamlakah amaute beimang ding uh hi, amaute si ding uh hi, a ci hi. Thukan gilo sawmte sihna. Moses in gamvan dingin a sawl mite hong ciah kikin a gam thu a sia lamin gen uh ahih manin mihonte Topa a phunsansak a gam thu a sia lamin a gen tua mite Topa mai-ah gimna in sisak hi. Topa mai-ah gimna in sisak hi. Ahi hangin gamvan dingin a pai mite lak panin Nun tapa Joshua le Jefane tapa Kaleb te hing lai uh hi. Hormah ah Israel-te lelhna. Moses in Israel mite khempeuh tungah hih thute gen a, nakpitakin mite thum uh hi. Amaute zingsangin tho baih uh a, gamlak mualdawnah paito in, thei un, hih lai-ah i om hi. Topa ciamna sa munah i paito ding hi. Bang hang hiam cihleh i khial khin hi, a ci uh hi. Ahi hangin Moses in, bang hangin tu-in Topa thupiakna palsam na hi uh hiam? Tangtung lo ding hi lo ahi hiam? Na galte uh mai-ah note hong kisatpuk kha ding ahih manin kuanto kei un. Bang hiam cihleh note lakah Topa om lo hi. Amalek mite le Kanaan mite na mai uhah om ahih ciangin namsau tawh note na puk ding uh hi. Topa zuihna panin nungkik na hih uh ciangin note tawh Topa hong om lo ding hi, a ci hi. Ahi hangin Topa thuciamsa singkuang hitaleh Moses hitaleh a giahphual panin dingkhia lo napi-in gamlak mualdawnah kuanto ding amaute in ngaihsun veve uh hi. Tua ciangin mualtung gamah a teng Amalek mite le Kanaan mite hong paisuk uh a, amaute zo-in Hormah ziang dong nangawnah amaute a delh uh hi. A lian 15. Biakpiakna tawh kisai ngeinate. Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in, note kong piak leitangah a teng dingin na tun uh ciangin bawng hon pan hitaleh, tuu hon pan hitaleh, thuciamna tunsak nadingin Topa tungah meihal biakna ahi a, biakpiakna ahi zongin na piak ciang uh hitaleh, Topa tungah a gimnamtui bawl nadingin ut thu a biakna hitaleh, a kiseh pawi hunte a biakpiakna hitaleh na piak uh ciangin biakna a paipih mipa in an nel lawh khat sathau bing khat tawh a kibawl an tawh biakna Topa tungah pia ding hi. Tuuno khat tawh biakkhawm dingin meihal biakna ahih kei leh biakpiakna tawh tui buah dingin lenggahzu thawl khat na bawl ding uh hi. Tua ahih kei leh tuutal khat tawh biakkhawm dingin an nel lawh nih sathau bing nih tawh a kibawl an tawh biak nading na bawl ding uh hi. Topa tungah a gimnamtui in tui buah dingin lenggahzu thawl khat na pia ding uh hi. Meihal biak nading ahi a, thuciamna tunsakna in biakpiak nading ahi a, Topa tungah thunuam a biak nading ahi zongin bawngtal na bawl uh ciangin mi khat in a bawngtal tawh an nel lawh thum sathau bing thum tawh a kibawl an tawh biakna pia ding a, Topa tungah a gimnamtui mei tawh kihal biakna in tui buah dingin lenggahzu thawl nih na pia ding uh hi. Bawngtal ahi a, tuutal ahi zongin, tuuno a pa ahi a, keelno a pa tawh ahi zongin piakkhawm dingin tua bangin kihih ding hi. Na piak uh ganhing khempeuh a malzah tawh kizui-in tua bangin na bawl kim ding uh hi. Topa tungah a gimnamtui mei tawh kihal biakna a piakna uh ah tualsung mi khempeuh in hih nate tua bangin hih ding uh hi. Note kiangah khualmi khat hong pem ahi a, na khang tawntung un note lakah mi khatpeuh hong om ahi zongin, amah in Topa tungah a gimnamtui mei tawh kihal biakna a piak nop leh note hih mah bangin hih ding hi. Mihonpi adingin ngeina khat om ding a, note le note lakah hong pem mi adingin tawntung ngeina khat na khang tawntung un om ding hi. Topa mai-ah note le pemta mite na kibang ding uh hi. Note le note lakah hong pem mi adingin a kibang thu khat ngeina kip khat om ding hi, a ci hi. Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in, note kong paipihna gamah tungin tua gama piang ante na nek uh ciangin Topa tungah biakna na pia ding uh hi. Na an lak uh a masa pen sung panin biakna in moh khat na pia ding uh a, an cilna pan a biakna in na piak bangun na bawl ding uh hi. Na khang tawntung un na an lak uh a masa pen Topa tungah biakna in na pia ding uh hi. Ahi hangin note khialin Topa in Moses tungah a gensa hih thupiaknate khempeuh Topa in a thupiak a kipanin na khang tawntung un Moses tungtawnin Topa in note hong thupiakte khempeuh na zuih kei uh leh, theihlohna hangin mihonte phawk loin a kikhial ahih leh mihonte khempeuh in Topa tungah a gimnamtui meihal biak nadingin bawngtal no khat ngeina kip om bangin an tawh, biakna le a tuibuah tawh le khelhna hanga biakna in keel a pa khat pia ding hi. Siampipa in Israel mihonte khempeuh adingin kilemna bawlsak dinga amaute kimaisak ding hi. Bang hang hiam cih leh tua pen tatkhelhna hi a, amaute in tua amau tatkhelhna hangin Topa tungah mei tawh kihal amau biakna le khelhna hanga amau biakna uh Topa mai-ah paipih khin uh hi. Tua tatkhelhna in amaute khempeuh huam kha ahih manin Israel mihonte khempeuh le amau lakah a pem khualmi zong kimaisak ding hi. Theih lohna hangin mi khat a khelh leh khelhna hanga biak nadingin kum 1 a pha keelnu khat pia ding hi. Mi khat theih lohna hangin a khelh ciangin amah a sian kik theih nadingin siampipa in tua a khial mipa adingin Topa mai-ah kilemna bawlsak dinga amah kimaisak ding hi. Theih lohna hangin na khat peuhpeuh a hih kha Israel mite lakah a om tualsung mipa le amaute lakah a pem khual mipa adingin ngeina a kibang khat na nei ding uh hi. Ahi hangin tualsung mi hitaleh pemta hitaleh na khat peuhpeuh a hih teitei mipa in Topa a simmawh hi a, tua mipa kithat ding hi. Amah in Topa thu simmawh in a thupiakna siasak ahih manin tua mipa kithat dinga ama mawhna amah in thuak ding hi, a ci hi. Sabbath palsat mi a kidenna. Sabbath a palsat mi a kidenna. Israel mite gamlakah a om sungun Sabbath ni-in sing a tom mi khat mu uh hi. Sing a tom laitak a mu mite in Aaron le Moses le mihonte khempeuh kiangah amah paipih uh hi. Amah bang kici ding ci-in teltakin kigen lo ahih manin amaute in khumcip uh hi. Topa in Moses kiangah tua mipa kithat ding hi. Mihonte khempeuh in giahphual pua ah suang tawh amah deng ding uh hi, a ci hi. Mihonte khempeuh in giahphual pua ah amah paipih uh a, Topa in Moses a thupiak bangin suang tawh amah a deng lum uh hi. Puanmong teep. Topa in Moses kiangah Israel mite tungah gen inla, khang tawntung un a puanmongte uh ah a teep bawlin a puanmong teep tungah khaudum khat a khih dingun sawl in. Tua pen note in utluatna tawh na zuih theih zel uh ahi. Nomau lungsim le nomau mittang deihna zui kha loin note in na et ding uh puanmong teep le Topa thupiakte khempeuh phawkin na sep nading uh ahi hi. Tua ahih ciangin note in ka thupiakte khempeuh phawkin na sem ding uh a, na Pasian uh tungah na siangtho ding uh hi. Kei pen note Pasian ahi dingin Egypt panin note a hong paikhiatpih Topa na Pasian uh ka hi hi. Kei pen Topa na Pasian uh ka hi hi, a ci hi. Korah, Dathan le Abiram te lehdona. A lian 16. Tu-in Levi mite sung pan Levi tapa Kohat, Kohat tapa Izhar, Izhar tapa Korah le Reuben mite sung pan Reuben tapa Eliab, Eliab tapa Dathan le Abiram le Pelet tapa On. Hih mite in pawlkai uh hi. Israel mite sung panin mi theihkim mihon sung panin a kiteel mihonte a makai mi 250 tawh Moses mai-ah ding uh hi. Moses le Aaron langpangin amaute kikaikhawmin amaute kiangah, khengval lua uh teh, mihon khempeuhte a milipin siangtho uh a, amaute lakah Topa om hi. Bang hangin Topa mihonpite tungah nomau kiliansak tawm na hi uh hiam? a ci uh hi. Moses in tua thu a zak ciangin boksukin Korah le a pawlte khempeuh kiangah, zing ciangin Topa in a siangtho ahi mi ama ahi mi hong lakin ama kiangah paisak ding a, amah in a teel ding mipa ama kiangah paisak ding hi. Hih bangin gamta un, Korah le a pawlte khempeuh in paknamtui beel la un. Zing ciangin Topa mai-ah tua beelte sungah mei koihin mei tungah paknamtui koih unla, tua ciangin Topa teel mi pen a siangtho hong hi ding hi. Levi tapate aw, khengval lua uh teh, a ci hi. Tua ciangin Moses in Korah kiangah, No Levi mite aw, tu-in za un, Israel mite Pasian in ama kiangah hong paipih ding Topa biakbuk sungah nasep sem ding mihonte na sem dingin amau mai-ah a ding dingin Israel mihonte kiang panin hong khenkhiatna le nang le na sanggamte ahi Levi mite ama kiangah hong paipihna hawmthawh lai na hi hiam? Siampi nasepna zong deih lai na hi hiam? Tua ahih ciangin nang le na pawlte khempeuh hih lai-ah na kikaikhopna uh pen Topa langpanna ahi hi. Note in na phunsan uh Aaron pen bang mi hi mawk ahi hiam? A ci hi. Tua ciangin Moses in mi sawlin Eliab tapa Dathan le Abiram samsak hi. Amaute in kong pai kei ding uh hi. Kote tungah nangmah ulianin kibawl tawmin gamlakah kote hong that dingin bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna gam panin nong paikhiatpihna thu hawmthawh lai na hi hiam? Tua tham loin nangmah in bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna gamah kote hong paipih loin lote le lenggui lote zong nong luahsak kei hi. Hih mite mit khelkhia ding na hi hiam? Kong pai kei ding uh hi, a ci uh hi. Moses heh mahmah ahih manin Topa kiangah amau biakna thupi ngaihsut kei in amaute tungah bangmah ka gamta khial kei a, a la uh khat beek nangawn ka laksak kei hi, a ci hi. Tua ciangin Moses in Korah kiangah, Nang le na pawlte, nang le amaute Aaron tawh zing ciangin Topa mai-ah hong om un. Note in na milip un na paknamtui beel ciat uh la-in a sungah paknamtui koih unla, Topa mai-ah na paknamtui beel ciat uh paknamtui beel 250 paipih un. Aaron le nangmah in zong na paknamtui beel tuak uh paipih un, a ci hi. Tua ahih ciangin a milip un a paknamtui beel ciat uh la uh a, tuate sungah mei koihin a tungah paknamtui koih uh a, kikhopna buk kongah Moses le Aaron tawh dingkhawm uh hi. Tua ciangin Korah in amaute langkhat kikhopna buk kongah mihonte khempeuh khawm hi. Topa minthanna mihon khempeuhte tungah hong kilang hi. Tua ciangin Topa in Moses le Aaron kiangah, Amaute tomno sungin ka beisak theih nadingin hih mihonte lak panin kihem un, a ci hi. Amaute boksuk uh a, Pasian, mi khempeuhte tungah nuntakna a pia Pasian aw, mi khat khialhna hangin mihon khempeuhte tungah nang heh ding na hi hiam? A ci uh hi. Topa in Moses kiangah, Mihonte tungah hih bangin gen in, Korah, Dathan le Abiramte omna kim panin paikhia un, ci-in, a ci hi. Tua ciangin Moses dingin Dathan le Abiram kiangah pai a, Israel upate in zong amah a zui uh hi. Amah in mihonte kiangah, Amaute khialhna khempeuh tawh note hong kiphiat khia kha ding ahih manin hih migilote puanbuk panin paikhia unla, amau na khat beek lawng kha kei un, hong thum ing, a ci hi. Tua ahih ciangin Korah, Dathan le Abiramte omna kim panin amaute a paikhia uh hi. Dathan le Abiram a zite uh le a tapate uh le a taneute uh tawh hong pusuakin a puanbuk kong uh ah dingkhawm uh hi. Tua ciangin Moses in, Hih na khempeuh a sem dingin Topa in kei hong sawl hi. Hih nasep pen keima ut thu ahi lohna hih thu tawh na thei ding uh hi. Mi khempeuh a sih ngei bang danin hih mite si a, tua ahih kei leh mi khempeuh in a tuah ngeite a tuah leh Topa in kei hong sawl loh ahi hi. Ahi hangin Topa in a thak khat hong piangsakin, leitang in a kamkai-in amaute neih khempeuh tawh hih mite valh tumin a hingtangin leinuai-ah a tumsuk uh leh hih mite in Topa a simmawh ahihna thu na thei ding uh hi, a ci hi. Hih thute a gen khit phetin amau nuai-ah lei kiphelkham hi. Leitang a kamkai-in Korah tawh a kipawl mi khempeuh le a innkuanpihte uh le a neihsa khempeuh uh valh tum hi. Tua ahih ciangin amaute le a neihsa khempeuh uh a hingtang un leinuai-ah tumsuk uh hi. Leitang in amaute khupnelhin mihonpite lak panin amaute bei uh hi. Amaute kikona hangin a kim uh a om Israel mite khempeuh tai uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in leitang in hong valh tum kha inteh ci uh hi. Tua ciangin Topa kiang panin mei hong paikhia a paknamtui a pia mi 250te kangtum hi. Tua ciangin Topa in Moses kiangah, siampi Aaron tapa Eleazar in meikuang sung panin paknamtui belte a lakkhiat ding gen inla, tua ciangin gamlapi ah mei thehthang in. Bang hang hiam cih leh tua nate amau nuntakna a beina dongin a khelh, amau nuntakna a bei dongin a khial hih mite paknamtui belte a siangtho hi. Tua ahih ciangin biakna tau sinna kuangdai dingin sek un. Bang hiam cih leh amaute in Topa mai-ah tuate pia uh hi. Tua ahih ciangin tua nate siangtho hi. Israel mite tungah tua bangin hih nate pen lim khat hi ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin siampi Eleazar in mei tawh a kangtum mite piak paknamtui sumngo belte la-in biakna tau sinna in a sek hi. Topa in Moses tungtawnin Eleazar tungah a gen bangin Korah le a pawlte tawh a kibang lo, a kibang kha lo dingin siampi ahi lo, Aaron suan le khak ahi lo mi peuhmah Topa mai-ah paknamtui hal dingin a pai loh nading Israel mite tungah phawksakna khat ahi hi. Ahi hangin a zing ciangin Israel mihon khempeuh in Moses le Aaron phunsan uh a, Topa mite na that uh hi, a ci uh hi. Moses le Aaron langpangin mihonte a kikhop uh ciangin, kikhopna buk lamah amaute a khuadak uh ciangin mei in na tuam a, Topa minthanna vang kilang hi. Kikhopna buk mailamah Moses le Aaron pai a, Topa in Moses kiangah, tomno sungin amaute ka siatsak theih nadingin hih mihonte lak panin paikhia un, a ci hi. Tua ciangin amaute gel zong boksuk uh hi. Moses in Aaron kiangah, na paknamtui beel la inla, na paknamtui beel la-in biakna tau pan a mei sungah koih inla, a tungah paknamtui koih in. Mihonte lakah paipih mengmeng inla, amaute adingin kilemna bawlsak in. Bang hang hiam cih leh Topa kiang panin hehna hong paikhia khin a, gimna kipan khin hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Moses gen bangin Aaron in paknamtui beel la-in mihonte lakah a tai hi. Mite lakah gimna kipan khin takpi a, amah in paknamtui koihin mite adingin kilemna a bawlsak hi. A si le a hingte kikalah amah dinga gimna a vei hi. Tu-in Korah tungtangah a site sim loh hih gimna tawh a si mi, mi 14,700 ahi hi. Gimna a ven ciangin kikhopna buk kong Moses kiangah Aaron a ciah kik hi. Aaron ciangkhut, a lian 17. Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah thu gen inla, amaute tung panin beh khat ciangin ciangkhut khat a beh tawh kizui-in a makaite khempeuh tung panin ciangkhut 12 la in. A ciangkhut tungah amau min ciat gelh inla, Levi ciangkhut tungah Aaron min gelh in. Bang hang hiam cih leh beh lutang khatah ciangkhut khat hi ding hi. Tua ciangin kikhopna buk sung thuciamna mai nang tawh i kituahna munah tuate na koih ding hi. Keimah in ka teel mipa ciangkhut hong sel ding hi. Amaute in nang hong phunsanna Israel mite phunna tua bangin kei kiang panin ka beisak ding hi, a ci hi. Moses in zong Israel mite tungah tua thu a gen hi. A makaite khempeuh in a beh tawh kizui-in makai khat ciangin khat pai ciangkhut 12 ama tungah pia uh a, Aaron ciangkhut zong amau ciangkhut lakah a om hi. Moses in thuciamna puanbuk sung Topa mai-ah tua ciangkhutte a koih hi. A zing ciangin thuciamna puanbuk sungah Moses a pai leh Levi-te beh ading Aaron ciangkhut selin ngumkhia a, pakin almond min gah a gah hi. Tua ciangin Moses in Topa mai panin Israel mite khempeuh kiangah ciangkhut khempeuh paikhiatpih hi. Amaute in en uh a, a ciangkhut ciat uh a la uh hi. Topa in Moses kiangah, amaute sikha ding ahih manin amaute in kei hong phunsanna beisak theih nadingin a lehdo mite adingin lim ahi dingin thuciamna mai-ah Aaron ciangkhut koih kik in, a ci hi. Tua ahih manin Topa sawl bangin Moses in zong ahi hi. Israel mite in Moses kiangah, en in, kote a si ka hi ta uh a, kote khempeuh a mawkna ka hi ta uh hi. A nai-ah a pai, Topa biakbuk nai-ah a pai peuhmah si ding hi. Kote khempeuh ka bei nading uh hi ta hi lo ahi hiam, a ci uh hi. Siampite le Levi mite nasep. A lian 18. Tua ciangin Topa in Aaron kiangah, nang le na tapate le na behte in biakbuk sung nasepnate tawh kisai-in khelhna a om leh mawhna na puakhawm ding uh hi. Ahi zongin nang le na tapate in na siampi nasepna uh tawh kisai-in khelhna a om leh no teng bek in mawhna na pua ding uh hi. Amaute in nang hong pawlin thuciamna puanbuk mai-ah nang le na tapate na om laitakun note na hong sepsak theih nadingin na pate nam ahi Levi minam na sanggamte zong paipih in. Amaute in note hong huh in puanbuk nasep khempeuh sem ding uh a, ahi hangin note le amaute sikha ding ahih ciangun biakbuk na zatte le biakna tau ah na hong seppih lo ding uh hi. Amaute in note hong pawlin kikhopna buk vanin puanbuk nasep khempeuh sem ding uh a, note nasepte midang kuamah in hong seppih thei lo ding hi. Israel mite tungah hehna a om nawn loh nadingin biakbuk nasep le biakna tau nasep note in na sem ding uh hi. En un, Israel mite kiang panin na sanggam uh Levi mite ka la khin a, amaute pen kikhopna buk nasep a sem dingin Topa tungah a kipia note tungah letsong ahi hi. Nang le na tapate in biakna tau tawh kisai nate le dalna puan sunga om nate khempeuh ah na siampi nasep uh na sem ding uh hi. Na siampi nasep uh letsongin kong piak hi a, midangte in hong sep leh kithat ding hi, a ci hi. Siampite ngah dingte. Tua ciangin Topa in Aaron kiangah, en in, kei tungah hong kipia biakna a kikoih khempeuh Israel mite in a apnate khempeuh nang kong pia hi. Nangmah tan ding le na suan le khakte kaih ahi tawntung dingin note tungah kong pia hi. Mei tawh hal dingte lak panin a kisit a siangtho pen nangma ngah dingte in, amaute in kei tungah hong piak amau biaknate khempeuh an tawh, amau biaknate khempeuh khelhna hanga, amau biaknate khempeuh le mawhna hanga, mawhna hanga amau biaknate khempeuh pen nang le na suan le khakte a dingin a siangtho pen hi ding hi. A siangtho pen mun khatah na ne ding uh hi. Pasal peuhmah in ne thei ding hi. Note a dingin a siangtho ahi hi. Amau letsong biakna Israel mite in vei-a biaknate khempeuh uh zong nomau a ahi hi. Nang le na tapate le na tanute kaih tawntung dingin tuate kong pia hi. Na inn sunga om siangtho mi peuhpeuh in ne thei ding hi. Sathau limci pen khempeuh le lenggahzu le an limci pen khempeuh Topa tungah amau piak an palte note tungah, sorry, note tungah kong pia hi. Amaute in Topa tungah a piak uh amau leitangah a min masa gah khempeuh nomau a hi ding hi. Na inn sunga om a siangtho mi peuhpeuh in ne thei ding hi. Israelte sungah a ki-apna peuhmah nomau a hi ding hi. Mihing le ganhing khempeuh sung panin Topa tungah mite in a piak tacil khempeuh, mihing hitaleh ganhing hitaleh, nomau a hi ding hi. Ahi zongin mihing tacil na tankhia ding uh a, ganhing nin tacil zong na tankhia ding uh hi. Tuate a kitatna man kha khat a phak ciangin tuate na tankhia ding uh hi. Gera 20 a pha biakinn sekel tawh kizui-in ngun sekel 5-in na seh ding uh hi. Ahi hangin bawng tacil ahi kei leh, tuu tacil ahi kei leh, keel tacilte na tan kei ding uh hi. Tuate a siangtho ahi hi. Biakna tau tungah tuate si na theh ding uh a, Topa tungah a gimnamtui mei tawh kihal biakna in tuate thau na hal ding uh hi. Ahi hangin a kivei sa-ik le a taklam phei nomau a ahi mah bangin tuate sate nomau a hi ding hi. Israel mite in Topa tungah a piak a siangtho biaknate khempeuh nang le na tapate le na tanute tungah kaih tawntung dingin kong pia hi. Tua pen nang le na suan le khakte a dingin Topa mai-ah tawntungin a kiphel thei lo ci tawh thuciamna ahi hi, a ci hi. Topa in Aaron kiangah, nang in amau gam sungah gamluah na nei kei ding a, amaute lakah tan zong na nei kei ding hi. Kei pen Israel mite lakah nangma tan le nangma luah ka hi hi. Levi mite ngah dingte kikhopna buk sungah amau nasepna thaman dingin Israel sunga sawmah khat khempeuh Levi mite tungah gam in ka pia hi. Amaute in khelhna thuakin si kha ding uh ahih manin tua kipanin kikhopna buk sungah Israel mite pai-in tua sawmah khat nekpih lo ding uh hi. Ahi hangin Levi mite in kikhopna buk nasep sem ding uh a, amaute in a tavuan uh pua ding uh hi. Tua pen amau khang tawntungin ngeina kip hi ding a, amaute in Israel mite lakah luah nei lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in biakna in Topa tungah a piak uh Israel mite sawmah khat pen Levi mite tungah luah dingin ka pia khin hi. Tua ahih ciangin Israel mite lakah amau in luah a neih loh ding uh ka gensa hi hi, a ci hi. Levite in zong sawmah khat pia ding. Topa in Moses kiangah, Levi mite kiangah hih bangin na gen lai ding hi. Note luah dingin amaute tung panin kong piak sawmah khat Israel mite tung panin na lak uh ciangin, tua sung panin Topa tungah biakna sawmah khat sung pan sawmah khat na pia sawn ding uh hi. Tua na biaknate uh an cilna pan, a an le lenggah sukna pan a kipia mah bangin note a in kiciamteh ding hi. Tua ahih ciangin Israel mite tung panin na ngah uh sawmah khat khempeuh tung panin Topa tungah biakna na pia ding uh hi. Tua bangin siampi Aaron tungah Topa a kibiakna na pia ding uh hi. Note tungah hong kipia letsong lakah a limci pen, a siangtho pen paipih in Topa ading biakna khempeuh na pia ding uh hi, ci-in gen in. Tua ahih ciangin amaute kiangah tuate sung panin a limci pen teng na piak khit uh ciangin, a om lai teng Levi mite adingin an cilna panin a piangte le lenggah sukna panin a piangte a kipia mah bangin kiciamteh ding hi. Nang le na innkuanpihte in mun khat peuhpeuh ah na ne thei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh tua pen kikhopna buk sungah note nasepna thaman ahi hi. Tua sung panin a limci pen na piak nak uh leh tua thu hangin mawhsakna na thuak kei ding uh hi. Israel mite na a siangthote na ninsak kei ding uh hi. Na ninsak uh leh na si ding uh hi, ci-in gen in, a ci hi. A lian 19. A ninte siansuahna. A ninte siansuahna. Tu-in Topa in Moses le Aaron kiangah Topa thupiak thukham le ngeina hih bang ahi hi. Poina a nei lo, sitbanna a om lo, a tungah nasepna kol a kivawh ngei nai lo bawngla a san khat nomau kiangah hong paipih nadingun Israel mite kiangah gen un. Siampi Eleazar kiangah na pia ding uh a, giahphual pualamah kipaipih in ama mai-ah kigo ding hi. Siampi Eleazar in a khutme tawh a si tawm khat la-in kikhopna buk mai lamah a si sagih vei theh ding hi. Ama muhna ah a bawngla kihal ding a, a vun, a sa le a si a ek tawh kihal ding hi. Siampipa in tamtak sing le pukna le a ausan khaute la-in bawngla a kihalna sungah tuate khul ding hi. Tua ciangin siampipa in ama puante sawpin tui sungah kipumsil ding a, tua khit ciangin giahphualah hong pai ding hi. A nitak mateng siampipa in a nin hi ding hi. Bawngla a hal mipa in ama puante sawpin tui sungah kipumsil ding a, a nitak mateng a nin hi ding hi. Mi a siang khat in bawngla vu khawmin giahphual pualam a siang mun khat ah tuate koih ding a, khelhna maisak nading, ninna siansak nading tui-a zat dingin Israel mihonpite adingin tuate kikem ding hi. Bawngla vute a khawm mipa in ama puante sawpin a nitak mateng a nin hi ding hi. Hih pen Israel mite le amaute lakah a pemkhual mi tungah tawntung ngeina hi ding hi. Misi luang khatpeuh a lawngpa ni sagih sung a nin hi ding hi. A ni thum ni le a ni sagih ni-in amah mah tui tawh kisil siangin, sorry, amah mah tui tawh kisiangsakin, tua khit ciangin a siang hi ding hi. Ahi hangin a ni thum ni le a ni sagih ni-in amah mah a kisiansak kei leh amah a siang suak thei lo ding hi. Misi khatpeuh a lawng mi in amah mah a kisiansak tawm kei leh amah mah in Topa biakbuk a ninsak hi a, Israel sung panin tua mi kihawlkhia ding hi. Ninna hangin ama tungah tui kibuak lo ahih manin ama tungah ninna bang lai ahih ciangin a nin hi ding hi. Mi khat puanbuk sungah a sih ciangin puanbuk sungah a pai mi peuhmah le puanbuk sungah a om mi peuhmah ni sagih sung a nin hi ding hi. A kisincip lo a kihong beel peuhmah a nin ahi hi. Namsau tawh gamlakah a kithat mi ahi a, misi pumpi ahi a, migu ahi a, han ahi zongin a lawng mi peuhmah in, a lawng mi peuhmah ni sagih sung a nin hi ding hi. Amaute in a nin mipa adingin a kihal khelhna hanga biakna vute la-in beel sung khatah tui luang lai tawh hel ding uh hi. Tua ciangin a siang mi khat in pukna la-in a sungah diah ding a, puanbuk tung le a na zat khempeuh tung le tua lai-ah a om mi khempeuh tung le gu ahi a, a kithat mi ahi a, misi ahi a, han ahi zongin a lawng mipa tungah theh ding hi. A ni thum ni le a ni sagih ni-in a siang mipa in a nin mipa tungah theh ding a, tua bangin a ni sagih ni-in amah in mi ninpa siangsakin amah in a puante sawpin tui sungah kipumsil ding a, a nitak ciangin amah a siang hi ding hi. Ahi hangin a nin hi napi-in a kisiangsak lo mipa in Topa biakbuk ninsak ahih manin mihonpi panin tua mipa kihawlkhia ding hi. Ninna hangin ama tungah tui kibuak lo ahih manin amah a nin ahi hi. Tua pen amaute adingin tawntung ngeina khat hi ding hi. Ninna hangin tui a theh mipa in ama puante sawp ding a, ninna hangin a kizang tui a lawng mipa a nitak mateng a nin hi ding hi. A nin mipa in a lawn na khat peuhpeuh a nin hi ding a, tua na a lawng peuhpeuh zong a nitak mateng a nin hi ding hi, a ci hi. Suangpi pan tui. A lian 20. Israel mite a mihon buppi a kha masa sungin Zin gamlak tung uh a, Kadesh munah phualsat uh hi. Tua lai-ah Miriam si a, tua lai mah ah kivui hi. Tu-in mihonte ading tui om lo ahih manin Moses le Aaron langah amaute kikhawmin kituah uh hi. Mite Moses tawh kiselin, Topa mai-ah ka sanggamte uh a sih lai-in a si hi zaw hoh ta le ung. Bang hangin hih lai-ah kote le ka ganhingte uh a si dingin Topa mihonte hih gamlakah hong paipih na hi hiam? Bang hangin, bang hangin hih mun sia-ah hong paipih dingin Egypt panin kote hong paitosak na hi hiam? An ahi a, thei ahi a, lenggui ahi a, mangkawl sing ahi zongin a omna mun ahih loh banah tui dawn ding nangawn zong om lo hi, a ci uh hi. Tua ciangin mihonte omna panin kikhopna buk kongah Moses le Aaron pai-in boksuk uh hi. Topa minthanna vang amaute tungah hong kilang hi-in, Topa in Moses kiangah, ciangkhut la-in nang le na sanggampa Aaron in mihonte khawm unla, suangpi in amau muhin tui a piak ding sawl in, tua bangin mihonte le amau ganhingte tui na ngahsak ding uh hi, a ci hi. Moses in zong Topa thupiak bangin ciangkhut a la hi. Moses le Aaron in suangpi mai-ah mihonte kaikhawmin amah in amaute kiangah, tu-in za un, a lehlo mite aw, hih suangpi panin note ading tui hong phulkhiasak ding ka hi uh hiam, a ci hi. Moses in a khut lamto-in a ciangkhut tawh tua suangpi nih vei sat a, tui tampi phulkhia-in mihonte le amau ganhingte in a dawn uh hi. Ahi zongin Topa in Moses le Aaron kiangah, Israel mite mai-ah kei hong um lo, hong siangthosak lo na hih uh ciangin amaute ka piaksa leitangah hih mihonte na tunpih kei ding uh hi, a ci hi. Hihte pen Israel mite in Topa a phunsanna, amaute lakah amah mah a siangtho a, a kilahna mun Meribah tuiphual a thupiang ahi hi. Edom mite in Israelte paisak lo. Moses in Kadesh panin Edom kumpipa kiangah kamtaite sawl a, na sanggam Israelte in hih bangin ci hi. Kote tuahkhak kamsiatna khempeuh na thei hi. Ka pu ka pate uh Egypt ah na paisukin Egypt ah sauveipi ka teng uh a, Egypt mite in kote le ka pu ka pate uh hong gimbawl hi. Topa tungah ka kiko uh ciangin amah in ka aw uh hong za a, vantungmi khat hong sawlin Egypt panin kong paikhiatpih, Egypt panin hong paikhiatpih a, tu-in nangma gam nawl Kadesh khuapi ah ka om uh hi. Tu-in kote na gam hong kantansak in, lo ahi a, lenggui ahi zongin, lenggui lo ahi zongin nawk kha loin tuikhuk panin zong tui ka dawn kei ding uh hi. Kumpipa lamlian dungah ka pai ding uh a, na gam sung ka khen matengun lam ka pial kei ding uh hi, a ci hi. Ahi hangin Edom mite in ama kiangah, nong nawk kei ding uh hi. Nong nawk uh leh note lang panin namsau tawh kong kuan ding uh hi, na ci hi. Israel mite in lamlian tawnin ka paito ding uh hi. Kote le ka ganhingte uh in tui uh ka dawn uh leh a man kong pia ding uh hi. Khe tawh pai-in hong nawksak un, a dang kong ngen kei uh hi, a ci uh hi. Ahi hangin Edom mite in, nong nawk kei ding uh hi, na ci uh hi. Amaute langkhatah galkap tampi tawh Edom mite kuan hi. Israel mite amau gam a nawksak ding, tua bangin Edom mite in nial uh ahih ciangin amau kiang panin Israel mite paikhia uh hi. Hor mualah Aaron si. Kadesh panin Israelte pai uh a, a hon voppi-in Hor mual tung uh hi. Edom gamgi Hor mualah Topa in Moses le Aaron tungah, Aaron in ama mite kiang zuan ta ding hi. Bang hang hiam cih leh Meribah tui-ah note gelin ka thupiak hong nial na hih manun Israel mite tungah ka piak leitangah amah tum lo ding hi. Aaron le ama tapa Eleazar sam inla, Hor mualah amaute paipih in. Aaron tung panin a puante suahkhia inla, a tapa Eleazar silhsak in. Aaron in ama mite kiang zuan ta ding hi. Zuan ta ding a, tua lai-ah si ding hi, a ci hi. Topa thupiak bangin Moses zong gamta hi. Mihonte khempeuh mu-in Hor mual tungah amaute paito uh a, Moses in Aaron puante suahkhiatsakin a tapa Eleazar silhsak a, tua mual dawnah Aaron a si hi. Tua ciangin mual tung panin Moses le Eleazar paisuk uh hi. Aaron si hi ci-in mihonte khempeuh in a theih uh ciangin Aaron hangin Israel mi khempeuh ni 30 sung a kap uh hi. Kanaan-te in Israel-te do. A lian 21. Kanaan mi Negeb gama teng Arad gam kumpipa in Atharim lam tawnin Israel mite hong paina thu a zak ciangin amah in Israel-te do in amaute kimkhat salin a man hi. Tua ciangin Israel-te in Topa tungah kiciamna khat bawl uh a, ka khut sung uhah hih mite nong piak nak leh kote in amau khuapite ka susia mang ding uh hi, a ci uh hi. Topa in zong Israel-te cihna mangin Kanaan mite a pia hi. Israel-te in amau le a khuapite uh susia mang ahih ciangin tua mun pen Hormah kici hi. Gul guphate. Hor mual panin amaute dingkhia in Edom gam kimah a pai dingin San Tuipi lamah pai uh a, lamkalah mite lungkia uh hi. Mite in Pasian le Moses gensia uh a, bang hangin sehnel gamah a si dingin Egypt panin kote hong paikhiatpih to na hi uh hiam? An le tui om lo a, bangmah a man lo hih an ka kih uh hi, a ci uh hi. Tua ciangin Topa in a mite lakah gul guphate khah a, tuate in mite tuh-in Israel mi tampi a si hi. Moses kiangah mite hong pai-in Topa le nang hong gensia in kampau kha ka hih manun ka khial uh hi. Kote kiang panin gulte a lakkhiat nadingin Topa tungah thum in, a ci uh hi. Tua ahih ciangin mite adingin Moses in thumsak hi. Topa in Moses kiangah, gul gupha tawh a kibang sumngul gul khat bawl inla, khuam khat tungah khai in. Gul in a tuk mi peuhmah in tua gul a et ciangin hing ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Moses in sumngul gul khat bawl a, khuam khat tungah a khai hi. Gul in mi khat peuh a tuk leh amah in tua sumngul gul en in hing pah hi. Moab kima Israel-te. Zin. Israel mite dingkhia uh a, Obot munah giahphual sat uh hi. Obot panin dingkhia uh a, nisuahna lam Iye-abarim munah giahphual sat uh hi. Tua lai panin dingkhia uh a, Zered kuamah giahphual sat uh hi. Tua lai panin dingkhia uh a, Amor mite gamgi panin a hong kikhungsuk gamlak a om Arnon gun galkhatah giahphual sat uh hi. Bang hang hiam cih leh Arnon gun pen Moab le Amor mite kikalah Moabte gamgi ahi hi. Tua ahih manin Topa gal laibu sungah Sufa gam a Vuahep khua le Arnon gun kuamte le Ar khua ciang bansukin Moab gamgi lamah a paisuk kuam kici hi. Tua lai panin Beer munah pai uh hi. Tua mun pen Topa in Moses kiangah mite kaikhawmin amaute tui ka pia ding hi, a cihna tuikhuk ahi hi. Tua ciangin Israel mite in hih la sa uh hi. Tuikhuk aw, phul in, la kong sak ding uh hi. Kumpi ciangkhut le amau ciangkhutte tawh mite uliante in a tawh, kumpi tate in a tawh, tuikhuk aw, a ci uh hi. Gamlak panin amaute Matana munah pai uh a, Matana panin Nahaliel, Nahaliel panin Bamoth, Bamoth panin sehnel gam a kimuhsuk theihna Pisgah mual kiang nai Moab gam sunga kuam khatah tung uh hi. Israelte in kumpi Sihon zo. Tua ciangin Israelte in Amor kumpipa Sihon kiangah kamtaite sawl uh a, na gam hong kantansak in, lo ahi a, lenggui lo ahi zongin ka pial kei ding uh hi. Tuikhuk tuite kong neksak kei ding uh a, na gam ka khen khit mateng uh kumpipa lamlian tawnin ka pai ding uh hi, a ci uh hi. Ahi hangin Sihon in Israel mite ama gam kantansak lo hi. Amah in a mite khempeuh kaikhawmin Israelte a do dingin gamlakah pai-in Jahaz mun tungah Israelte a do hi. Israelte in namsau tawh amah le a mite tampi thatin Arnon gun panin Jabbok lui Ammon mite kiang dong bek a gam laksak hi. Bang hiam cih leh Ammon mite gamgi nawksuak zo lo uh hi. Israelte in A khuapite khempeuh la-in Heshbon gam sunga Amor mite khuapi khempeuh le khuaneu khempeuh ah a teng uh hi. Bang hiam cih leh Heshbon pen nidangin Moab kumpipa Sihon a khut sung panin Arnon gun ciang dong a gam khempeuh a laksak Amor mite kumpipa Sihon khuapi ahi hi. Tua ciangin lasa pawlte in Heshbon ah hong pai un. Lam kik unla Sihon khuapi kipsak un. Heshbon panin mei piangkhia a, Sihon khuapi panin meikuang piangkhia hi. Moab mite khuapi Ar, Arnon mualsang a ukte kangtum hi. Moab gimna na ngah hi. Khemosh mite na mangthang uh hi. Amah in a tapate galtai-in a tanute galmatin Amor kumpipa Sihon adingin hong bawl hi. Tua ahih ciangin amau suan le khakte Heshbon pan Dibon ciang dong si uh a, mei in Medeba ciang dong a pan mateng ka siasak uh hi, ci-in sa uh hi. Israelte in Bashan kumpi Og zo. Tua bangin Amor mite gam sungah Israelte teng uh hi. Moses in Jazer khua thu a kan sim dingin mi a sawl hi. Amaute in a khuaneute la-in tua lai-a Amor mite suankhia uh hi. Tua ciangin amaute kihei-in Bashan lamah paito uh hi. Bashan kumpipa Og le a mite khempeuh Edrei ah amaute a do dingin hong kuan uh hi. Ahi hangin Topa in Moses kiangah, amah kihta kei un, bang hang hiam cih leh amah le a mite khempeuh le a leitang nangmah khut sungah kong pia khin hi. Heshbon ah a teng Amor kumpipa Sihon na bawl bangun amah na bawl ding uh hi, a ci hi. Tua ahih ciangin khat beek a nungta a om nawn lo dingin amaute in amah le a tapate le a mite khempeuh that uh a, amaute in ama gam a luah uh hi. Balak in Balaam samsak. A lian 22na. Tua ciangin Israel mite dingkhia uh a, Jeriko gei Jordan gal khat Moab gam zanglei ah giahphual a sat uh hi. Israelte in Amor mite tungah a bawlna khempeuh Zippor tapa Balak in mu hi. Amaute tam mahmah uh ahih manin Moab mite in tua mite kihta uh a, Israel mite kihtakna hangin Moab mite linggawp uh hi. Moab mite in Midian upate kiangah, bawngtal in gamlak lopate a liah bangin hih mite in i kim a om mi khempeuh liaktum mang ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Zippor tapa Balak, tua hun laitak a Moab kumpipa in Amor mite gam gun gei Pethor ah a om Beor tapa Balaam kiangah kamtaite sawlin, en in, Egypt panin mihon khat hong paikhia hi. Amaute lei maitang teng dim khin uh a, keima gal khatah amaute om uh hi. Tu-in hong pai inla, amaute hat lua uh ahih manin hih mite hong samsiatsak in, tua hileh amaute zo in hih gam panin ka hawlkhia zo kha ding hi. Bang hang hiam cih leh thupha na piak mi in thupha ngah in, na samsiat mi in samsiat a ngahna ka thei hi, a cisak hi. Tua ciangin Moab upate le Midian upate aisanna man ding tawh kuankhia in Balaam kiangah pai uh a, Balak thu ama kiangah sung uh hi. Balaam in amaute kiangah, tuzan hih lai-ah giak phot un, Topa in kei tungah hong gen bangin note tungah kong gen kik ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Moab uliante Balaam tawh a om uh hi. Balaam kiangah Pasian hong pai-in, nang tawh a om hih mite kua ahi hiam, a ci hi. Balaam in Pasian kiangah, Zippor tapa Balak, Moab kumpipa in kei kiangah mi hong sawlin, en in, Egypt panin mihon khat hong paikhia a, lei maitang teng dim uh hi. Tu-in hong pai inla, amaute hong samsiatsak in. Tua hileh amaute do-in ka hawlkhia zo kha ding hi, hong ci hi, ci-in a gen hi. Pasian in Balaam kiangah, amaute na zui kei ding hi. Tua mite thupha a kipia ahih manin na samsia kei ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin zingsangin Balaam tho-in Balak uliante kiangah, na gam uh at ciah un, bang hang hiam cih leh Topa in note kong zuih ding hong phal lo hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Moab uliante dingin Balak kiangah ciah uh a, Balaam in kote hong zui nuam lo hi a ci uh hi. Tua ciangin Balak in amaute sangin a tamzaw le a zahtak huaizaw uliante khatvei sawl kik hi. Amaute zong Balaam kiangah pai-in ama kiangah, Zippor tapa Balak in hih bangin ci hi, na kiangah nong pai nading bangmah kikol awksak kei in, bang hang hiam cih leh minphatna lianpi nang kong pia ding a, kei tungah nong gen peuhpeuh ka hih ding hi. Hong pai inla, hih mite hong samsiatsak in ci hi, ci-in a gen uh hi. Ahi hangin Balaam in Balak nasemte kiangah, Balak in kham le ngun tawh a kidim ama inn hong pia ding hi ta leh zong, Topa ka Pasian thupiakna banah a tamzaw hi ta leh a tawmzaw hi ta leh bangmah ka hih thei kei hi. Tu-in kong thum hi, Topa in kei tungah bang hong ci lai ding hiam cih ka theih nadingin tuzan zong hih lai-ah giak phot un, ci-in a dawng hi. Tua zanin Balaam kiangah Pasian hong pai-in, nangmah a sam dingin mite hong pai ahih leh tho inla amaute zui in, ahi hangin nang kong sawl teng bek na hi ding hi, a ci hi. Vantungmi le Balaam la. Tua ahih ciangin zingsangin Balaam tho-in a latutphah vawhin Moab uliante a zui hi. Ahi hangin amah pai ahih manin Pasian heh a, amah a khaktan dingin Topa vantungmi in lampi ah na pang hi. Tu-in a la tungah amah tuanga a nasemte nih in zong a zui uh hi. Topa vantungmi in a khut sungah namsau dawhsa tawi-in lampi ah a ding a, la-in mu ahih manin La-in mu ahih manin lampi panin pialin gamlakah a pai hi. Balaam in lampi ah a pai kik nading a la a sat hi. Tua ciang lengguilo kikal a pangtuakah phung a omna lam kawcikah vantungmi na ding leuleu hi. La in Topa vantungmi a muh ciangin phung phu a, phungah Balaam khe nengcip ahih ciangin amah in a la sat kik hi. Tua ciangin Topa vantungmi na mapai-in taklam ah ahi a, veilam ah ahi zongin kihei theih nading a om lohna mun kawcik khatah na ding leuleu hi. La in Topa vantungmi a muh ciangin Balaam nuai a lumsuk hi. Balaam heh mahmah a, ciangkhut tawh a la a sat hi. Tua ciangin Topa in la pau theisak a, la in Balaam kiangah, "Thumvei dong nong sat nadingin nang bang hong cih ka hi hiam?" a ci hi. Balaam in a la kiangah, "Nang in kei nong mawlpihna hang ahi hi. Ka khutah namsau a tawi hileng ka ut hi, tua hileh nang kong that khin ding hi," a ci hi. La in Balaam kiangah, "Na khantawnin tuni ciang dong na tuanna na la hi lo ka hi hiam? Hih bangin nang hong hih ngei ka hi hiam?" a ci hi. Amah in, "Nong hih ngei kei hi," a ci hi. Tua ciangin Topa in Balaam mitte honsak a, a khut sungah namsau dawhsa tawh Topa vantungmi lampi ah a ding mu ahih manin a lu kunin a boksuk hi. Topa vantungmi in ama kiangah, "Bang hangin na la thumvei dong sat na hi hiam? En in, hih na khualzinna ah lungkim lo ka hih manin nang hong pang dingin kong kuankhia hi. La in kei hong mu in thumvei dong hong pel hi. Hong pel kei leh tu mahmah in nang hong that khinin na la ka hingsak ding hi," a ci hi. Tua ciangin Balaam in Topa vantungmi kiangah, "Kei hong pangin lampi ah na din lam thei lo ka hih manin ka khial hi. Tua ahih ciangin tu-in ka khualzinna hoihsa lo na hih leh ka ciah kik ding hi," a ci hi. Topa vantungmi in Balaam kiangah, "Mite zui in, ahi hangin nang kong sawl teng bek na gen ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin Balaam in Balak uliante a zui suak hi. Balaam le Balak. Balaam hong paina thu Balak in a zak ciangin Arnon gun gamgi in a kizanna dunga om Moab gamgi gei-a om Ar khuapi ciangah amah a dawn dingin a paikhia hi. Balak in Balaam kiangah, "Nang hong sam ding mi hong sawl hi lo ka hi hiam? Bang hangin hong pai lo na hi hiam? Nang hong liansak la ding ka hi hiam?" a ci hi. Balaam in Balak kiangah, "En in, na kiang hong tung ing. Thu khatpeuh ka gen theih nading vangliatna nei ka hi hiam? Pasian in hong sawl thu bek ka gen ding hi," a ci hi. Tua ciangin Balaam in Balak zui a, Kiriat Huzoth khua a tung uh hi. Balak in bawngtalte le tuute tawh biakna pia-in Balaam le amah tawh a om uliante kiangah a puak hi. A zing ciangin Balak in Balaam samin Bamoth Baal munah paipih to hi. Tua lai panin amah in Israel mi a madawk pente gal muh thei hi. Tua hana ci phot ni le a kik ciang a lian 23na ding.